Hah? Belum. Masa nyari kontrakan segitu aja belum bisa? Suwe lu. Kurang ajar lo, Bil. Udah sana nyari. Iya nih mau nyari Pokoknya hari ini kontrakan. harus dapet ya. Awas agak dapet. Ya nggak bisa gitu juga kan usaha. Harus. Pokoknya aku udah bosan tinggal di sini sama mertuanya cerewet. Harus, gue udah nggak sih. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu. Wah, di ronggeng telepon lagi. Iya nih, Gimana kan? Udah dapet belum nyari kontrakan? Belum nih. Apa? Belum. Masa nyari kontrakan segitu aja belum bisa? Gilirannya janda aja bisa. Apa sih gue juga yang harus nyari? Nah ini lagi usaha. Ada kecil, mau nggak? Yang kecil, yang kecil. Enggak, gue maunya yang besar. Gak ada yang kecil. Ya udah, namanya orang masih usaha ini lagi nyari-nyari. Minta ditemenin sama si Kubi. Nyari segitu aja kok nggak bisa. Mau bisanya cuma nongkrong aja nongkrong. Giliran nyari kontrakan nggak bisa. Giliran nyari janda aja bisa. Gimana sih kan? Ya jangan begitu lah nih. Gila di sana sini pakai dong, pikir dong, dipikir dong. Kalau mikir tuh di otak, pakai dengkul kan. Masa bersih gue juga sih yang nyari, udah jenuh gak tahu tinggal di sini. Sama mertua yang beres. Pokoknya hari ini nggak dapet, nggak boleh pulang, tidur tuh di teras. Ya begitu. Halo, halo, halo. Ya. Orang disuruh nyari kontrakan aja nggak bisa, dia disuruh nyari janda nggak bisa. Ih, itu orang mesti gua hajar, biarin, ntar biarin aja dia. Kalau hari ini juga nggak ketemu, ntar tidur di teras, enak aja dia. Duh, perempuan ini ada aja. Mana lagi ya? Oh, minta tolong si Kubil aja kali ya, ada di rumah ya. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Bil, Bil, Bil. Apaan sih lu? Balbil, balbil, balbil. Lu mau bantuin gue nggak, Bil? Bantuin apaan? Ini, Bil, jadi gue nggak Lu boleh. belum mandi ya? Bau sangit. Lu yang bau tuh belum dicuci baju lu kali. Bantuin gue. Bantuin apaan? Gue tuh suruh nyari kontrakan, Bil. Itu kontrakan mau dipakai sama yang punya, mau buat garmen katanya. Hah? Garmen? Ya, itu yang jahit-jahit gitu. Oh, gua kira permen. Permen, permen. Otak lu isinya makanan. Iya, gua juga lagi lapar, gua juga pengen makan. Hei, lu datang-datang. Lu gelas dari tadi. Jual aja ini orang. Udah tuh lu makan ini sekalian tuh lah. Ah. Gue lagi lapar juga nih, juga lagi ada masalah, lapar juga. Masalah sih masalah, kalau lapar lu larinya kemarin mulu. Nah, pisang goreng bagi-bagi saya langsung gitu-gitunya. Nggak boleh gitu sama temen gue. Kali lu bomenyan. Ini jambu punya siapa tuh? Mau juga lu, makan aja sekalian. Ya gini, gue tuh disuruh nyari kontrakan. Lu siapa? Sama yang punya. Terus? Maksudnya gue minta bantuan lu buat nganterin gue nyari kontrakan, kan lu kenal banyak orang tuh. Nyari kontrakan bakal apa? Ya bakal gue lah, Bil, masa buat kambing. Oh, kali kambingnya keren mau kontrak. Ayo, anterin gue. Sekarang? Enggak, tahun depan. Bareng lu, Nyet? Iya, Udah, kayak Nyet, lu. bareng, Nyet. Enak aja lu. Nah, gue nggak enak, gue kayak orang hilang nyari kontrakan diri. Kali aja ada lu bisa kurang-kurang itu. Halus gua. Lu mah begitu, Bil, sama temen diri nggak mau bantuin. Ya sebenarnya sih gua mau. Ya cuman ya paham kali lu. Bil, rumah apa aja dihitung pakai duit. Serba-serba duit. Lu kagak lihat gue lagi kesusahan begini. Lu yang kesusahan. Katanya kalau tanah di belakang itu laku deh gue kasih lu. Lu Siapa? masih ada tanah. Berapa? Tanah warisan kong gue. Seember. Sember-sember ada berapa hektar tuh? Buset, sombong amat lu. Sombong kan gue mantan orang kaya lu. Mantan orang kaya bikin motor soek. Ya. Ada nggak beli nih? Well, nggak. Kalau ada bantuin. Beli rokok aja ya. Beli rokok. Beli rokok mau gua ada duit nih. Tadi dapat boleh ngangkutin pasir. Ya. Nggak boleh gitu, Bil. Udah sekarang begini dah. Kalau lu ngasih gua nih 30.000 dah. 10 deh, 10. Lu kata di supermarket pakai apa? Pasar itu tuh. Pasar rubuh pakai nawar. 11, 1000. Eh? Lagi 1.000 doang. Lu sama temen. Lu sekarang begini dah. 20.000 dah. Udah, nggak pakai tawar lagi. Kalau mau jadi gua anterin. Kalau kagak jadi, 12, 13 deh. Gua kagak, udah 20.000. Udah 20.000 baru gua anterin. Mahal amat 20.000. Ya udah, itu lu mau kagak. Kalau 15 deh, 15 deh, ayo. 15. 15 apaan? 15 dapat rokok sebungkus lu. Bil 15.000, Bil. Tuh. 15 ya. Ini tadi kembalian itu tuh. Nih. Dah tuh, gue tambahin tuh gope tuh. Buset dah. 15.000 pakai cara gopean lagi, ngaco aja nih orang. Kenapa? Hitung-hitungan banget lu ngebantuin orang lu. Nah, ayo. Dulu apa gua pakai sendal? Dah. Ribet banget jadi orang. Yo, ini nih, ada nih, ini nih. Oh iya sih. Nah, ini. Kalau pesannya? Oh iya. Iya. Mau sarapan, kosong. Ini ada orangnya. Ada orangnya ya? Assalamualaikum. Siapa di luar? Waalaikumsalam. Ada apa ya? Oh, yang punya kontrakan. Iya. Oh ya. Oh ya udah masuk. Ada emang? Ada. Sendal buka lu. Udah jangan ribut. Ayo masuk. Nikah bentar kok. Ini kamar kosong, buset. Banyak jinnya dong. Nah, Kan kalau rumah kosong banyak setan ya. lah iya sama-sama setan jangan begitu apa? Kok nggak ada setannya ini? Gak ada. Itu kamar kosong. Ya kamar kosong kan dari kos-kosan, kontrakan kosong. Nih. Oh ini kamarnya kok. Iya, ayo masuk. Oh. Set, waktu ular kalau nyabut. Bentar dulu. Ini apa ya kok? Dilarang nempel-nempel gambar, foto, dan lain-lain kecuali saya milik kosnya. Ngomong-ngomong berapa nih kok? 500.000 sebulan bagus kok ini. Ada bebas anginnya, ada lampunya, catnya juga baru dicat. Kagak bisa itu lagi kok. Udah nggak bisa, di sini udah harga pas. Ya, tapi kalau mau ngekos di sini saya kasih tahu ya, ada 10 syaratnya. Set. Oh iya lu. Ya mau Apa aja? Jangan aja. Mau nggak? Kalau Ya udah mau, apa coba deh. Udah apa deh. Pil? 1, nggak boleh bawa TV. Buset, lah terus nonton apaan? Hah? Ya, nggak aja anak-anak jalan mundar mandir. Yang kedua apa kok? Yang kedua, dulu apa ya? Saya siapin semuanya. Dengerin. Buset kayak mau belanja. Kagak boleh masak. Ingat ya. Nggak boleh masak. Iya. Masak air nggak boleh. Apaan kok? Ya, kan saya di sini jualan biar laku gitu, saya jualan lauk di sini. Terus? Ketiga, dengerin tiga nih. Kagak boleh makan di luar. Lah terus? Saya kan buka warteg di sini, buka warung biar laku. Bapak kira-kira udah gua kontrakan buka warteg mau pergi Yang anjing 4 kali apa kali. tuh dibisnisin, yang penting halal. Terus apa lagi tuh? Keempat, kagak boleh bawa anjing. Ya, anjing. Kita juga Ya. kok, buset dah. Kalau bawa kucing nggak apa-apa. Cute, imut kayak saya. Oh, berani cuma ngorok. Belum tahu sih kalau suami saya tuh gila-gila sama saya. Iya, suami lu kok kita mau nggak. Boleh bawa kucing boleh. Boleh, kucing anggora ya. Tapi harus cantik kayak situ. Iya, benar. Dandanin aja tuh kucing. Ah, iya. Kukurin aja tuh, kukurin pakai itu tuh. Ayo. Dengar ya, Terus satu kelima lagi. nih, lima ya. Listrik menyala dari jam 6 pagi sampai jam 12 malam. Set. Ingat tuh. Lah kalau listrik pakai begitu, pakai Ya waktu iya. segala. Ya lu beli lilin, pasang lilin udah jual. Aku juga jual, rumah ada kalau mau. Kok kira ngepet pakai lilin-lilin gitu. Iya, hemat listrik, listrik mahal. Begini mah, enggak kemana. Nyusahin ini. Iya. Coba terus, baca terus. Nah, yang keenam, nggak boleh narkoba, ada yang narkoba nggak? Terus mau ditangkap lagi di sini. Agak lah tuh. Boro-boro narkoba. Beneran nggak? Susah. Tapi ada susah lagi narkoba. Dan itu beberapa orang gimana? Nah, iya, ada lah ntar duitnya. Beneran? Iya. Oke, gue percaya deh. Yang ketujuh, nggak boleh nyuci baju sendiri. Oh, dicuciin. Yes. Alhamdulillah. Bayar Ya sama Allah. bilang. Gue buka laundry di sini. Bayar lah. Mana ada gratis di sini. Bilang aja maunya. Kirain dicuciin. Ya. Gitu. Iya lah, cuci lo cuma 12 ribu sekilonya harganya. Buset dah. Di sono cuma 8.000, di sini 15.000. Itu bersih, Pak Iya, terus apa lagi? Terus apa lagi? Yang kedelapan, pintu gerbang tutup sampai jam 11 malam. Lah kan pulang ya mah kadang-kadang Begadang tuh. kadang apa? Ya. Lebih dari itu, tidur di luar. Saya kunci gembok. Lah, Ini kontrakan apa kandang ayam? Ya, terus ya. apa lagi coba lagi nggak? Yang sembilan, kagak boleh ngerokok. Kebakaran. Lah, orang-orang semua dibakar atau bor gimana? Gue Ya, tahu. kali orang-orang dibakar gimana ya? Itu pakai itu bisa apa tuh yang anak-anak Cerutu. PP, PP. bukan yang ngebul itu ngebul Lah, anu itu mah sirkus, main sirkus. sirkus yang kota kecil tuh yang Pokoknya kagak boleh, kagak boleh ngerokok. Entar HP. nah itu dia boleh kagak tidak boleh, entar bengek saya kumat. Ya, Ah, buset, bengek. Iya, bengek. Buset, bengek. iya bengek. Ya. Penyakit itu jelek amat, bengek. iya Bikin jangan atau yang lainnya. Terlaku. Yang ke-10, kalau boleh buang ludah sembarangan. Ingat tuh. Ya dulu, kalau tiap pengen dulu tenang. Masa iya kok buang ludah ke kamar? Iya, Kita siapa nggak tahu nih mas sekarang orang males. Ntar Nih, dia nih orang males nih dia nih. Semales-malesnya gue masa ngeludah di kamar sih, Bil. Ya udah, lu telan aja lu lu sendiri. Lu aja lagi mandi. Udah, jadi nggak? Nggak ada lagi Kalau tuh. mau. Nggak ada sih doang yang paling murah. Kalau mau, Isa minta DP-nya. Berapa tadi 10? Buset, banyak amat ya. Seratus aja 10. Tambah lagi aja, Po. Jangan 10 tanggung. Ntar saya tambahin, puyeng 10 aja udah punya protes. Apalagi saya tambahin. DP DP. kemana? Lu kan udah yang mau ngontrak masuk gua suruh bayar. Gue udah ngasih penjelasan panjang lebar sampai berpusat. Menurut gue nggak lihat. Lah ya, Kan kok mau usahanya, buset dah. yang nyuruh siapa? Ya Kan dia nggak nyuruh Terus ngomong itu yang gitu. nyari kasih pahitnya dulu. Nggak jadi semua terlalu. Lalu tahu. Bener, ayo. Udah lagi. Kita dulu, kita mau ngomong Ah, nggak jadi. Bentar dulu, kok belum Awas lo ketemu gue lu. Rebus lu. Lu stres lu, Bil, nunjukin kos yang begituan. Mana ya, Bil? Tahu. Sono kan lu nih, belakang lu. Pada kemana nih? Kok Cang Kubil sama Cang Kalong. Mau nyari kontrakan, Po. dia nih nganterin dia. Kontrakan. Oh, ada no di sono no kontrakan no. Di mana? Haji Udin. Mbak sono. Jauh nggak? Lumayan dah. Ngomong-ngomong, mahal apa murah? Apa? Hari ini kagak ada kontrakan murah. Bil, mau nggak? Iya, adanya di sono. Udah, ayo cepet ah. Makasih ya, Po. Ya, sama-sama. Ini rumah orang. Main masuk aja. Sendal buka. Kalau sendal lu kira di masjid. Oh sih dong, tunggu sendal. Kali aja dia ngomel. Lu mau ngepelin. Ya, kagak mungkin lah, Bil, orang Ya udah, buka sendal. Lu juga buka. Mau keluar buka sendal dulu. Nah, udah. Saya belum ada buka sendal. Leh, kan gua mau keluar. Hah? Masih iya. Bukan yang punya, Bang. Bukan yang punya. Oh. Oh, di situ Ya, berapa ya? kontrakan ya? Iya, Ada yang masih kuat nggak? ada. Ada. Ah, mau berapa pintu? Emang sepintu berapa duit kok? Sekitar 500. Pintunya doang. Bisa pintunya doang. Oh, Oh, pintunya doang. Wah, terus. Masuk kan pintunya. gue bilangnya tadi sepintu mah satu doang pintunya. Gimana sih? Oh, boleh lihat kok. Oh, silakan. Kebetulan oh, ini beres-beres. Oh, ini beres-beres. Ayo masuk ke dalam. Yuk. Ini ruangannya ya? Iya. Ini apa nih? Ini ruang Bil, sini Bil. Oh iya. Gua kira lu doang yang mau masuk. Maksudnya biar tahu harganya lu ntar nambahin. Masa gue yang nambahin sih Kang? Ah, ogah. Buru sih ya. Ini ruang kamar. Ini dapur. Dapurnya ya, Mas? Oh ini Ah, ini kamar mandinya. Airnya bebas kok. bebas saya. Ah, Iya sih, bagus juga sih Pok. Itu nggak bisa kurang lagi Pok. Oh, nggak bisa kalau sejuta. Motor sekitar 300 dah. Nah dulu deh si Kubil soalnya duit saya pas-pasan nih Pok. Bil, Woi. sini ngapa? Ah, lewer banget sih jadi orang. Orang suruh nemenin malah dia ngabur. Bukan begitu. Oh, berapa nih jadinya? Bukan masalah kecil, duitnya mah ada yang gede. Air listrik aja, air bebas kok. Air bebas tuh air. Iya, air bebas dong. Nanti gue jualin bisa kali ya? Bisa. Lumayan lah buat bayar kontrak. Jadi airnya dijualin. Tapi nggak ada itu, nggak ada peraturan-peraturan gitu yang sampai berapa tadi? 10. 10, ada peraturannya nih. Tadi pakai peraturan sampai 20 lagi. Apa maksudnya? Ya maksudnya peraturan Ada peraturan nggak? Oh, ya begitu dah. Atau Jangan bawa sekadar juga apa? nggak boleh bawa jalan sini. Kalau boleh. Iya, perawan boleh. Perawan lagi. Oh, tadi janda doang ya? Perawan nggak boleh, jangan. Ada nggak boleh. Udah punya istri belum? Siapa? Sudah punya istri belum? Bukan. Oh, dia. Nih, Oh, ini ini, belum. bukan lapuk. Parahnya. Lah emang begitu kan? Lagi proses. Gua mau nyapu itu sekalian kok kotor banget. Parah banget. Hehe. Jadi gitu kok. Ya, kok, begini aja dah. Ya, Ntar saya hubungin. Ya. Soalnya saya belinya mobil doang. Nggak boleh lah, masa harus tinggal terus kok. Kayak kenapa sih? Ntar Pak ya, saya balik lagi ya. Ya. Makasih Pak. Bel, tak dulu ngapa lu? Jalan. Ayo cepetan, gua lapar nih. Gimana ya? 7.500.000. Gimana lagi? Orangnya mau nggak ya? Belum, Jing. Tahu ya sih bapak kagak ya. Ya soalnya maunya yang gede sih. Maunya yang gede-gede mulu, kayak punya duitnya aja. Iya, baik, iya, bingung. itu gue yang nambahin. Ngomong-ngomong, gua lapar nih. Lu lapar-lapar mulu kan udah gue kasih duit tadi lu. Udah. Bil, Ah, baju lu. ya gimana lu belum dapat pasti lu udah. Lu dari mana, Kang? Dari kontrakan. Udah dapat, Kang. Belum. Ayolah. Apaan lagi? Kan gua udah nganterin. Ya kan gua belum dapet, Bil. Dan lu bagaimana lagi? Hujan lu bang lihat. Masa lu tega gue suruh tidur di teras kan? Kang, dari pagi lu pusing-pusing. Pengen tidur di mana ntar ya? Pulang nggak dikasih. Mau udah balik, mau udah kipas, mau udah bantal. Kalau lu iya, Susah-susah amat lu. Kalau lu ya nggak apa-apa masih gua bilang aja. Lu ada nggak kontrakan? Ada tuh ke belakang. Gimana? Gratis. Apaan? Murah. Murah. Airnya gratis. Terus listrik? Listrik gratis, Ah, air masa iya gratis. listrik gratis. Yuk, ke sana yuk, lihat. Percaya, antarin. Itu beneran lu. Beneran. Kenapa? Mana tahu gua. Air gimana? Gratis, semuanya pokoknya gratis. Kos-kosan. Kosan sama kontrakan. Kontrakan. Kontrakannya berapa? 2 lantai. Gratis. Ah, lu mah ini lempar pakai ini kalau ngomong. Aduh. Mana ada sih hari gini gratis semuanya lu. Yuk, coba lihat belakang yuk, cepet. Antarin. Buat ini kali kaum duafa apa kaum susah kayak dia nih. Ada lagi. Wah, mungkin. Udah lu sama-sama susah lu, masih ngecengin gue juga lu. Susah kayaknya gua mah masih bisa. Jajan atuh. Lu serius lo, Ci? Masa ya ada listrik gratis, bebas, air bebas. Marang aja lu. Serius lu? Serius, Bil. Masa saya bohong? Ah, macem lu aja. Emang di mana itu? Tuh, gedung kosong belakang. Suwe lu. Aduh, kurang ajar lo, Bil. Serialnya Baba dan Kubil.